Azul fell-awen, azul akk wid ad d-isellen i tvidyut-agi. Usiɣ-d kan ssis i wakken ad d-iniɣ yiwen wawal, akken tamsalt-agi iḍerrun di Larebɛa At Iraten, ddula n Lezzayer, elle est en train de dépasser les limites rouges. Ddula n Lezzayer, elle est en train actuellement de dépasser les limites, les lignes rouges i yellan. La situation i yellan tura actuellement di Larebɛa At Iraten est inacceptable. Ula d yiwen, ulac argaz aqbayli ara iqeblen ccɣel-agi. U di werǧin, et je le dis, ad nsemmeḥ i myal yiwen i yettekkan di tallit-agi. Taluft-agi, yal yiwen yettekka deg-s. Ma nsemmeḥ-as, siwa d asmi ara icudd uɣesmar. Widak i yewwin tilawin-nneɣ ɣer daxel les commissariats, wigad i yettekkan di les menaces n les commerçants-nneɣ, wigad i yewwin arrac-nneɣ di lbaṭel ɣer leḥbas, wigad i ɣ-yenfan si tmurt-nneɣ, ma nettu-ken, siwa ma d agella icudd uɣesmar. Jusqu'à la dernière goutte de notre sang, on va se défendre pour notre existence. Xedmet ayen i d awen-yehwa. Mi ad tawḍem ad tekksem awal ɣef widak i mu tekksem arraw-nsen, tasa-nsen, ur xdimen acemmek, ad sen-tḥekmem fell-asen s lmut, u ad sen-tinim ilaq ad tessusmem, ad tesrum deg uxxam-nwen, ad tɛicem d imedlulen, neɣ ad ken-netbeɛ, ad ken-nawi ɣer leḥbas. Tamsalt-agi di werǧin, di werǧin ad tt-nettu, u di werǧin ad nsemmeḥ deg-s. Anda ara taweḍ temsalt, ula d itmaten-ik, ula d wigad yellan di taddart-ik, ad fken afus, neɣ ad ilin Yeqbayliyen, neɣ wigad ad d-yasen si tmura n lberrani ɣer tmurt-iw, ɣer twaddart-iw, ɣer wakal-iw, ad yawi yemma ɣer lḥebs, baba ɣer lḥebs, gma ɣer lḥebs, yessetma ɣer lḥebs, imeddukal-iw ɣer lḥebs, arrac taddart-iw ɣer lḥebs, wa k-sserɣen, wa k-ssamsen, wa k-d-inin d kečč i yenɣan, d kečč i yesserɣen, di werǧin tamsalt-agi ad tt-nettu. Wigad i iǧeɛlen akken ad ten-nettu, ɣelḍen aṭas. Ma d agla ǧeɛlen di tmurt n Leqbayel neɣ deg Larebɛa At Iraten kfan yergazen, ɣelḍen aṭas. Siwa, wa t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ ma icudd uɣesmar. Myal yiwen. Akka, ḥala mi d asmi ara tekfu ddunit. Ulac wara isemḥen jusqu'à la dernière minute de sa vie. Axaṭer tamsalt anda ara tessawḍeḍ ad s-tekkseḍ yiwen mmi-s, yelli-s, arraw-is, weltma-s, baba-s, ad s-tḥekmeḍ s lmut, yerna ad s-tiniḍ ilaq ad tessusmeḍ, wa teqqimeḍ deg uxxam-ik, wa tdergeḍ iman-ik, wa tɛiceḍ d amedlul, ad tɛiceḍ d ameɣbun, wa temmuteḍ s crise cardiaque, amek yiwet temmut, yiwet yemma seg yiwen umeḥbus temmut akken-nni s lɣiḍ. Annect-agi, siwa di targit. La grève mazal ad tkemmel. L'islamisme de la Kabylie ur yettɛedday ara. L'arabisation de la Kabylie ur tettɛedday ara. Tilelli di la Kabylie ur tḥebbes ara. Les associations culturelles de la Kabylie ur ttmettatent ara. La liberté des villages kabyles ur ttmettaten ara. Les comités de village ad idiren, wa ad kemmlen, wa ad xedmen leqdic-nsen. Taɣect taqbaylit ad tkemmel. Tutlayt taqbaylit ad tkemmel. La démocratie i wen-nessawal ad tili. Izerfan n wemdan ad ilin. La lutte de la corruption ad tkemmel. Tilelli tmurt taqbaylit ad tkemmel. Tilelli warraw-nneɣ ad tili, am ass-a am uzekka. Tugdi ur ilaq ara ad tili. Yal yiwen anda i t-yuɣ. Xaṭer d ṣṣeḥ, yella wi yellan daxel tmurt, yella wi d berra. Acu kan, myal yiwen anda i t-yuɣ. Myal yiwen anda i t-yuɣ. Yella yiwen yuɣ-it di twacult-is. Yella yiwen yuɣ-it deg yiman-is. Yella yiwen yuɣ-it di ssɛaya-ines. Yella yiwen yuɣ-it di tasa-ines. Myal yiwen gar-aneɣ d acu t-yuɣen. Ahat ass-a ur nezmir ara ad d-nini kra n lecɣal. Ad d-yas lweqt, nniɣ-t-id, wa ad ɛawdeɣ ad t-id-iniɣ, aṭas ara d-neḥku. Acu kan, ayen akka iḍerrun di Larebɛa At Iraten d tamsalt qui dépasse les limites rouges. Mi ara d-teffɣem ad telḥum ɣef Ɣezza, i ɣ-d-ittergamen ṣṣbeḥ meddi, d widak i yeddan d wigad i ɣ-yerkḍen ṣafi 60 ans-agi. Ass-a n wussan, ur d-nettenkar ara mi yiwen wergaz ad d-nini basta, on arrête. Xemmen-aɣ ula un embargo. Un embargo sur l'aide di lcovid di tmurt n Leqbayel. l'ambassadeur algérien a refusé akken Leqbayel ad ceggɛen des outils pour les hôpitaux dinna di tmurt n Leqbayel. Ils nous ont interdit d'envoyer des outils scolaires di tmurt n Leqbayel. Ils nous ont interdit ad nceggeɛ ddwawi di tmurt n Leqbayel. Ils ont tout arrêté. Ils ont fait un embargo. Ils ont arrêté des projets internationaux di tmurt n Leqbayel. L'ONU a voulu faire un projet, ugin ad xedmen un projet. Des mairies françaises bɣant ad xedment ula des petites stations de nettoyage, l'épuration d'eau, ugin. Iwakken ad ssizdgen aman, ugin ad ssizdgen aman di tmurt n Leqbayel. Ulac d acu ur xdimen ara pour arrêter tamurt n Leqbayel. Ula d l'autoroute Est-Ouest, asmi tt-xemmen, ilaq ad tebɛed le maximum possible ɣef tmurt n Leqbayel. Ils ont même discuté amek l'autoroute Est-Ouest, asmi ara tili lḥaǧa i tmurt n Leqbayel, ilaq ara tɛeddi syenna, ilaq ara tesfaydi syenna. Ula d un grand marché de gros di Tizi Wezzu, akken Tizi Wezzu tili autonome sur le plan marché de gros, ugin ad xedmen le marché de gros. Ula d le stade qui était destiné à la JSK, kksen-t i la JSK. U mazal ayen ara yeḍrun, mazal ayen ara yeḍrun, mazal ayen ara yeḍrun. Ma nessusem, ad aɣ-mḥun. Ɣef annect-agi ur nessusum ara. Larebɛa At Iraten, aql-aɣ yid-wen. Imeḥbas, aql-aɣ yid-wen. Yal yiwen deg-neɣ anda i t-yuɣ. Yal yiwen deg-neɣ anda i t-ḥuzan. Yal yiwen deg-neɣ anda i yettru. Acu kan, d irgazen ay nella, d tilawin ay nella. Amennuɣ acḥal ay asmi t-id-newwi, on a pris la décision ad nkemmel u ad nennaɣ. Acu kan, lɣaci ilaq ad ḥadren kter iman-nsen. Ilaq ad ẓren akken wigad-agi zemren ad xedmen kullec. Ils sont prêts à tout. L'objectif-nsen ad mḥun tamurt n Leqbayel, en commençant par Larebɛa At Iraten. C'est leur objectif. Ilaq ad t-nefhem. Ça veut dire l'objectif-nsen, c'est dans 20 ans, il n'y aura pas de village kabyle. Décidé. Il y a des régions entières. Leur objectif, c'est de détruire les villages kabyles. Ad k-qqaren, on n'a pas besoin, on n'a plus besoin de villages kabyles. On doit décimer les villages kabyles. Mais ad d-yas lweqt anda yal yiwen ad yettuḥaseb. Akken i d as-yehwa yella. Di werǧin ad nettu lbaṭel i d-iɣlin fell-aɣ. Ula d imeṭṭawen ugin ad ten-id-nettru. Ula d la grève ugin ad tt-nexdem. Ma d agla ǧeɛlen, ad nessers ifassen, ad nessusem, ad nedreg iman-nneɣ, ɣelḍen aṭas. Afud igerrzen i twaculin imeḥbas, afud igerrzen i wigad i yenfan, afud igerrzen i wid i yettɛicin di la clandestinité, afud igerrzen i wid i yettrun, afud igerrzen i wigad ixesren le commerce-nsen, afud igerrzen i wigad ur walan ara imawlan-nsen mmuten, afud igerrzen i myal aqbayli d ilelli. Amennuɣ ilaq ad ikemmel. Di ddunit, swa nɛac d ilelliyen, swa nemmet d iḥeqqiyen. Tanemmirt.